يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المؤين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفناء والهلاك يعد دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وما لنا ربنا سواك يا حسنا ويا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين نسألك وليقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللاعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ذوق الواسع الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين نضرح نزيل العنا عنا والدني المنى منا وكل الحنا نعطاه في كل حين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين أسألك بجاه الجدود وليوم الحدود فينا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيح للحرام يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
يقهر كل الطعام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين رب اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على مر السنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم افتح لنا حكمتك وانصر علينا رحمتك وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام وحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para jamaah saya kemawon ingkang kula mulyakaken, semoga kita laksanaken kemawon pengaosan rutin menjelang berbuka puasa ingkang samangke nglanjutaken saking keterangan kala wingi ingkang bahas tentang cabang iman ingkang nomor 56 ya. 57 ya. Nggih husnul khuluq. Niki kelanjutanipun saking kala wingi bilih kula panjenengan saya menika kepingin melengkapi keimanan kula panjenengan saya, mempertebal keimanan kula panjenengan saya. Kula panjenengan saya kedah ngelampahi cabang-cabang iman ingkang sampun disebat sekitar 70 lebih menika. Salah setunggalipun inggih menika cabang iman ingkang nomor 57 nggih niku husnul khuluq. Husnul khuluq seperti kula panjenengan saya pahami bahwasanya akhlak yang mulia itu berawal dari contoh yang diberikan oleh Rasulullah Muhammad SAW yang pada akhirnya disimpulkan oleh para ulama. Husnul khuluq, batasan-batasan husnul khuluq atau beberapa amaliyah ingkang kedah dilaksanakan supados tiyang niku mempunyai jiwa yang akhlaknya itu mulia. Yang diambil dari Rasulullah niki sing disebataken sekitar 23 bentuk ya amaliyah ingkang minimal oleh seorang yang beriman dimiliki bila imannya ingin sempurna. Kalau ingin sampun disebataken beberapa, samangkin dilanjutaken saburon. Nah, diantaranya akeh sabare, wasyakuron lan akeh syukure. Syukur niku terima kasih. Radiyan wong kang akeh ridone.
ridho tentang apa yang terjadi pada dirinya, baik itu buruk maupun menyenangkan. Dia tetap ridho. Haliman tur aris, aris niki bijaksana dalam menempatkan sesuatu. Rafiqon, akeh welase, dia itu lebih, hatinya itu tipis sekali kalau melihat hal-hal yang kurang baik, hatinya terenyuh dan dia berusaha untuk merubah sebagai untuk menjadi baik. Afifan, tur menjaga. Afifan di sini adalah menjaga dirinya dari sifat-sifat tamak. Syafiqon, akeh welase. La la'anan, orang kang akeh oleh ngelaknati, suka melaknati orang, itu berarti cerminan dia itu kurang baik. Wala syababan, lan ora akeh misui. Misui niku adalah mencaci maki orang dengan kata-kata yang menyinggung perasaan orang lain. Wala namaman, lan ora duduk termasuk wong sing akeh undat-undat. Undat-undat itu apa yang pernah ia lakukan berupa kebaikan-kebaikan itu diundal maneng, diburi boleh ada sesuatu. Ini namanya nama. Wala mughtaban, lan ora wong akeh ngelendengi niku asal kata dari mughtab niku adalah di Quran ula yaghtab ba'dukum ba'dha. Ojo akeh ngrasani niku namanya ghibah. Ya. Dari wong Jawa niku ngrasani. Padahal ghibah dengan ngrasani itu beda loh. Lek ngrasani niku iso ngrasani apik, ngrasani elek. Lek ngrasani elek niku jenenge ghibah. Aku gak ngrasani apik ae lho. Lek jenenge ngrasani niku ghibah. Ghibah niku nggih gak ono, ghibah niku apik. Mesti elek. Wala ajulan lan ora akeh kesusune, terburu-buru dalam mengambil sikap, terburu-buru dalam mengambil napa mawon, istilahnya dia itu tenang. Perawakan niku tenang. Lek terburu-buru berarti sik kurang tepat. Wa ukudan, lan akeh nguneke. Nguneke niku ati niki gampang gak enak. Kula jenengan saya kan ndak boleh punya perasaan ati ndak enak kepada orang iman yang lain. Ya. Ndak boleh kita. Ghil namanya. Sifat ghillun itu ati ndak enak kepada orang lain. Apalagi pada orang yang beriman. Niki namanya ukut. Akut itu adalah perasaan tidak mengenakkan kepada orang lain atau merasa curiga dan sebagainya. Wala bakhilan dan olah medit, wala hasudan lan ora hasud, akeh drengkine. Bassasan kali hassasan itu sami artine akeh sume. Dia itu lebih suka sumeh daripada merengut. Yuhibbu fillah, ini intinya ini. Yuhibbu fillah, dia mencintai fillah karena Allah. Wa yabghadu, dan muring-muring atau sengit fillahi nggih ing dalem urusan Gusti Allah. Wa yarda lan ridha fillahi ing dalam Allah. Wa yaghdabu lan bendu fillahi karena Allah. Pun niki ada 23 amaliyah yang harus dilakukan oleh seorang yang beriman apabila imannya itu dikategorikan sempurna. Menurut ijtihad daripada ulama, ada 23 sifat Nabi yang harus ada. Tapi 23 niki Pak, ini semua itu mencerminkan semua perilaku Nabi itu. Karena ulama sendiri dalam mengambil keputusan atau mengambil pendapat itu tidak semudah kula jenengan saya berpendapat. Karena beliau berpendapat itu bukan sekedar berpendapat, tapi dia berdasar dengan korenah hukum yang ada, lewat Al-Quran, lewat hadis, ya, lewat qiyas. Akhirnya dia mengambil sebuah ijtihad. Karena apa?
ijtihad itu adalah merupakan salah satu sebenarnya itu kewajiban kita bersama. Tapi untuk berijtihad itu memang berat. Kula panjenengan untuk berijtihad, nek kula panjenengan purun ngaos nang ngene asbah wan nadhair. Orang yang berijtihad itu seakan-akan kan tertutup. Napa? Pintu ijtihad itu tertutup. Tidak sebenarnya. Terbuka. Tapi untuk menuju ijtihad yang sebenarnya itu harus memenuhi syarat-syarat. Sekitar ada 18 syarat sing kula panjenengan saya lalui dulu. Lek kula panjenengan saya berijtihad seperti karena mujtahid mutlak ada 4 orang, ngene ugi Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hambal atau Imam Hambali, Imam Hanafi dan Imam Maliki. Itu namanya mujtahid mutlak. Kenapa mutlak? Karena dia sudah memenuhi syarat. Coba satu syarat saja. Sebagai seorang mujtahid harus hafal Al-Quran dan artinya serta asbabun nuzulnya. Lek iso maca Quran, apal Quran berarti ro ilmu ni Quran. Ilmu ni Quran itu kata apa? Ilmu ni Quran itu siji, kudu ngerti bahasa Al-Quran. Bahasa Al-Quran apa? Bahasa Arab. Berarti harus menguasai ilmu bahasa Arab. Kenapa seperti itu? Karena Quran itu ngeten Mbak, enten ayat yang namanya ayat mutasyabbihat, ada ayat yang muhakamat. Ayat yang muhakamat itu jelas, hukumnya ketok jelas. Perintah sholat, ngeten itu jelas. Ono sing wis gak perlu ditafsiri lagi, udah cukup, bisa. Tapi le ayatul mutasyabihat ndak bisa, Pak. Ini harus disambung dengan ilmu-ilmu yang lain. Kayak contohnya ngeten ayo. Di Quran niku wonten di surat napa niku nggih, kula supe. Yadullah fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Ayo, kita artikan apa adanya. Berarti Gusti Allah duwe tangan. Apakah bertentangan dengan ilmu tauhid nih? Ilmu tauhid niku salah satu adalah sifat Gusti Allah adalah mukhalafatu lil hawa tithi. Gusti Allah itu berbeda dengan makhluknya. Kalau makhluk itu punya tangan berarti Gusti Allah tidak. Lalu Gusti Allah punya tangan lah padha makhluk-makhluk niku. Lebih mudah kula panjenengan memahami ngeten. Sang pencipta tidak akan sama dengan yang diciptakan. Panjenengan semerap niki kacamata nggih. Panjenengan semerap iniki kacamata. Dan panjenengan saya yakin panjenengan dalam hati panjenengan sing gawe kacamata duduk kacamata. Betul enggak? Sing gawe kitab niki panjenengan semerap. Lek ono barang ono niku berarti ono sing gawe. Dan keyakinan yang lain di sana, kalau barang itu ada berarti ono sing gawe, dan yang membuat tidak akan sama dengan yang dibuat. Lek triplek iku kayu gepeng, niku sampean yakin triplek iki ono, berarti ono sing gawe. Sing gawe yakin saya, yang membuat triplek bukan triplek. Ya. Kula panjenengan sedaya niki menungso nggih, kula jenengan saya menungso. Dan kula panjenengan yakin bahwasanya yang menciptakan kula panjenengan saya bukanlah manusia. Lho lek ana keyakinan bahwasanya sing gawe menungso iku menungso, iku ya keliru. Berarti mempersamakan Allah dengan yang lain. Gusti Allah itu mukhalafatul lil khawatis, tidak sama dengan makhluknya, itu tidak sama. Sehingga sepeda motor tentu bukan sepeda motor. Kan ngoten lagi ya, ki gambaran. Nah, satu ayat sing kula sebutaken tadi, yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Lah diartine opo anane, Pak? Gusti Allah iku duwe tangan. Lah Gusti Allah duwe tangan lah padha makhluk niki.
Adalah. Mereka untuk yadullah fawqa aydihim diartikan bukan makna asli daripada leksikal bahasa Arab, tapi menggunakan makna murad, makna yang dikandung, makna yang dimaksud. Yadullah fawqa aydihim adalah tangan Allah, maksudnya ada kekuasaan Allah di atas kekuasaan mereka. Loh niki Pak, mereka kata ijtihad, ndak duwe ilmu nih kok kata ijtihad. No bahasa Arab ngoten pawon berat tuh. Nah, niki kehati-hatiannya. Ya. Bahkan seorang ahli tafsir juga begitu Pak, kudus mengerti betul dengan ilmu Al-Qur'an itu. Niku mau bahasa Arab, mau coy tok mau ilmune. Ilmune bahasa napa maca Al-Qur'an niku napa ilmune? Ilmu tajwid. Lenun mati kepada umum iku wacanane ya apa, terus carane maca ya apa, niku enten. Jadi makanya ngeten, padha-padha wong ngaji, padha-padha maca Quran, jejer wong telu, ganjarane ndak padha, Pak. Kenapa ndak sama? Karena kemampuan dalam mentelaah Al-Qur'an dengan ilmu-ilmu Al-Qur'an yang sebenarnya harus dimiliki itu tidak sama. Sing siji iso maca Qur'ane enak, padha enake telu niku mpun, padha juara dunia kabeh. Tapi gak bodoh lah. Mungkin yang satu ketidaksamaannya gara-gara dia itu dalam arti Al-Quran tidak bisa, tapi ilmu ini roh. Ono seru artinya tapi gak ada maksudnya. Kan itu nah. Mereka ini uang juga ilmu juga enten apa jenenge enten tingkatannya. Semakin orang itu hebat ilmunya, makanya dalam istilah keilmuan itu ada orang yang namanya mutabakhir. Orang sing ngelontok ilmunya. Orang sing hanya tatarannya rendah-rendah saja. Seperti kalau jenengan saya ini rendah sekali. Karena rendah oleh ngomong yo dicocokno lah. Dicocokno kelas kampungan yang ngomong kampungan. Ya. Tapi saat ini sudah tidak bisa seperti ini. Orang kelas kampungan bisa dibaca seluruh dunia. Jadi lewat Facebook dengan YouTube krungu kabeh, Pak. Lah niki yang berbahaya. Ya. Berbahaya apa? Jangan-jangan sampai terjadi terus Gusti Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa jenenge? Nanti pada suatu saat semua orang itu pada lari dari ulama. Kata la yabqa aliman, sehingga tidak ada orang alim, tidak ada. Ya. Sudah habis orang alim. Orang alim diambil satu persatu. Satu persatu diambil, ono gantine yoan, tapi jelas ilmunya lebih tinggian yang mati. Jadi saben tahun semakin lama semakin alim semakin pinter niku napa? Yo iblis paling lama semakin kan mati-mati, Pak. Lah kula jenengan saya mengkader seseorang alim, wis belajar di pondokno, dipelajari ilmu sampai kitab-kitab iki hebat dan sebagainya. Tapi suatu saat dia meninggal. Penggantinya adalah mungkin levelnya di bawahnya. Terus ke bawah. Akhirnya hatta la yabqa aliman, sehingga tidak ada orang alim. Wakil wong golek wong alim. Ya, golek wong alim gak nemu, Pak. Akhirnya nemu wong alim mengalim nih. Wasuilu ditakoni, yang jawab. Wa aftau bi ghairi ilmin, dan dia memberikan fatwa tanpa didasari ilmu sama sekali. Dhallu wa adhal wa adhal, dia tersesat dan orang lain juga tersesat. Ini yang berbahaya dan ini sudah terjadi. Bahkan langsung nyata-nyata di YouTube niku kula browsing teng YouTube niku, ya Allah. Oleh kabeh ngarani kok niku ngomong koyo ngono ku duwe ilmu apa kok niku. Ngaji ora tahu, mondok ya ora tahu. Lho kok sampai ngomong kaya ngono lho teko ndi kok niku. Guru saya adalah alam. Lho ya apa alam ngoten. Sampe tinggal tiyang niku. Tahu mampir nang Bangil niki tahu. Wong Probolinggo mampir di Bangil niki. Saiki dadi nggih kiai ngoten niku. Pun ya. Tadi kula panjenengan saya kembali kepada keilmuan ini. Jadi keilmuan itu, Pak, sebenarnya yang mendapatkan ilmu dari Allah
itu adalah orang yang mendapatkan hidayah dari Allah. Kan pernah nggih Imam Syafi'i radhiyallahu an niku tanglet tenggene gurune namanya Yai Waqi. Dalam syirannya beliau mengatakan syakautu ila waqi'in su'a khifdin wa arsyadani ila tarki. Kenapa saya menghafalkan ilmu ini kok sering lali, sering lupa. Eleklah dalam penghafalan saya itu jelek sekali. Fa arsyadani, dia memberikan petunjuk kepada saya ila tarkil ma'as, tinggalkan kemaksiatan. Wa akhbaroni bi annal ilma nurun, dan dia memberikan kabar kepada saya, berita kepada saya bahwasanya ilmu itu adalah nur, cahaya Allah. Wa nurullah la yuhda li'asi, dan nur Allah, cahaya Allah tidak akan diberikan kepada orang-orang yang ahli maksiat. Berarti Pak, lain delok niki gak iso nyekel ilmu iku lek wong gak tepak napa ne imane utawa iku ya padha-padha nur cahaya nggih ya, menerangi orang. Sampeyan menerangi orang niku bisa juga lampu, Pak. Wonten malih. Lek lampu kan gak ngerusak, adem gitu nggih dipetek. Ono padang tapi ngerusak. Napa? Omah kobong. Padang ya menyirani orang lain, tapi orang lain kebakaran. Dan dia sendiri terbakar. Nah ini gini, niki gambaran daripada orang yang tidak menguasai ilmu akhirnya berani bicara. Betul Pak, sing jenenge napa amar ma'ruf nahi mungkar itu semuanya memang harus ya. Semua harus beramar ma'ruf nahi mungkar, tapi ndelok statusnya, ndelok grade-nya, ndelok pangkate. Lek tingkat kula jenengan saya waduh ilmuku cekak, cukup ngilingno anak-anakku ambek keluargaku saja. Ya itu aja, udah enggak usah melebar. Kalau rodok get itu ya mungkalah nang kene alim kelas RT gitu. Gue munggah mana alim kelas RW, setelah alim lagi kelas desa, kelas kecamatan, kelas provinsi dan sebagainya. Nah, niki nggih. Dan sekarang ini sudah nggak ada kelas-kelasan Pak. Wis wani ngomong ngono wis tadi. Nah ini bahayanya nanti di belakang hari. Makanya para ulama memutuskan bahwasanya orang-orang yang nanti akan berbicara, orang-orang yang nanti akan menyebarkan ilmu Allah dengan cahaya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, itu ada kriterianya. Siji di antaranya adalah husnul khuluq. Bisa kita lihat itu. Wong kita menan ngerti enggak? Bisa kita lihat dari husnul khuluq dari 23 yang ada nih. Wingi mawon kata isinan ya. Mulai isinan wis keto wis. Nyekel isin ngono wis kayak coba wong. Ya bener kayak coba wong diluai kok. Berapa sih lama kita hidup di dunia? Lain nate kula nate maos niku nggih. Teko anu niku artikel niku mengatakan bahwasanya kita hidup di dunia kalau melihat ukurannya Kanjeng Nabi Muhammad, bahkan itu di 70 tahun. Kita hidup di dunia ini hanya kurang dari setengah jam akhirat. Kurang dari setengah jam akhirat. Cepat sekali. Mereka nih aja nemen-nemen usaha donya nih telu aja wis buyar mareng. Panjenengan ngoyo di donya age. Kelompokno wis akeh wis kekayaan itu. Ketika berkumpul sampean baru akan merasakan ajal menjemput, habis. Mereka sing enak ono rezeki, dipangan ngoten mawon, gak usah ngenteni. Wah, iku jenenge wong gak ngirit. Lho. Ngirit ya ono aturane rek. Mulai cilik gak tau mangan enak blas. Tulumpukno tok duwene. Wah, akhirnya duit wis akeh loro. Tak wis. Gak iso ngrasakno. Makanya nikmati hidup ini. Jangan dibikin berat hidup ini. Karena hidup ini hanya sementara saja. Dan sebentar lagi kita akan pindah rumah. Dan rumah yang sebenarnya kula panjenengan ngarepe masjid niku. Itu rumah masa depan kula jenengan saya. Kuburan niku lho Pak.
Itu rumah masa depan, masa sekarang weh. Ngontrak niku diluk tok. Pun nggih. Adi sifat-sifat niki terkumpul oleh para ulama niki dimaksud apa? Untuk menghadang sesuatu yang buruk di belakang. Artinya jangan sampai nanti orang-orang yang tidak mempunyai ilmu ini berbicara seakan-akan dia punya ilmu. Menghindari dari fa'aftau bi ghairi ilmin, memberikan fatwa tanpa ilmu. Ini berbahaya. Lah makanya akan ditunjukkan orang ini kalau sudah berilmu dan orang itu sudah beriman dan berilmu, pasti dia mempunyai 23 kriteria. Napa? Husnul khuluq atau akhlak-akhlak yang mulia. Kalau wingi ku isinan wongi. Nomor loro qalilul ada. Dia itu tidak suka bikin onar. Senengannya bikin nyeneng wong ae. Karena dia tahu bahwasanya nyeneng wong iku lho ganjarane gede ya. Napa nyenengaken wong niku istilah akidah kita. Idkhalus surur. Ya napa hadis idkhalus surur niku? Idkhalus surur khairun min ibadati sanatin. Nyenengno wong sekali saja dia bagaikan lebih baik daripada ibadah setahun tanpa idkhalus surur, Pak. Nyenengno wong. Lah sebaliknya nyenengno wong gini iki qalilul ada. Sedikit sekali menyusahkan orang, menyakiti orang. Itu ciri-ciri yang kedua. Ciri yang ketiga kathirus sholah. Wakeh kebaikannya. Sudukul lisan. Omongannya niku kena dintel. Ya. Bagus pembicaraannya. Qalilul kalam. Ya. Sedikit sekali berbicara, tapi kathirul amal, banyak sekali perbuatannya. Sedikit bicara, banyak kerja. Qaliluz zalal, sedikit sekali kesalahannya. Lah kula jenengan saya niku kepleset barang-barang mesti Pak kaiso. Keratan kula panjenengan saya boten dijaga oleh Allah. Kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah berjuluk maksum. Dijaga oleh Allah dari kesalahan sedikit pun. Dielingno nang Gusti Allah, ada kesalahan langsung, Pak. Lah kula jenengan saya ndak ono sing ngelingno. Kalau kita tidak elingno sendiri. Makanya kita bolo-bolo untuk ngelingno awak niki nggih ilmu kula jenengan saya. Oh, aku tahu biyen ngaji. Ngene iki gak oleh. Oh, berarti aku gak oleh ngoten. Ya. Artinya kula jenengan saya tidak akan lepas dari kesalahan, tapi sedikit sekali. Kalau orang yang hati-hati kan sedikit sekali ya. Qalilul fudul, sedikit sekali berlebih-lebihan, berfoya-foya itu enggak mau. Ya. Jarine kok nikmati hidup ini, iya nikmati tapi jangan nemen-nemen. Ngono ya ngono tapi aja ngono lah. Perol-perolan. Birron, nah ini lagi. Dia itu berbakti kepada kedua orang tuanya dengan kemampuannya. Wasulan atau wasolan, sangat suka menyambung tali silaturahmi. Waqawron, ya. Soburon, sabar wonge, ya. Sabar itu kan loro, Pak. Sabar niku sabar dalam melaksanakan ibadah dan sabar dalam maksiat. Dalam arti gak ngelakoni maksiat kan sabar. Artinya aduh iki poso rek maksiat gak maksiat aku. Frai. Itu sabar itu namanya. Syakuron tur akeh syukure. Syukur itu terima kasih, Pak. Bahasa Indonesia itu terima kasih, matur suwun itu terima kasih atau syukur. Bahasa Arab itu syukur. Dan syukur nang Gusti Allah. Kalau panjenengan saya dirumongso diuripi Gusti Allah, dikei nang Gusti Allah sebagainya, kalau panjenengan saya iki opo wujud kalau panjenengan saya matur nuwun kepada Sang Pencipta ini. Lah kalau panjenengan saya bersyukur kepada Allah itu berarti kalau panjenengan saya sudah melaksanakan perintah Gusti Allah. Ya. Balik rodian ridho. Ya. Ridho niku nggih legowo lah. Ridho digawe ngene nang Gusti Allah ya lawang jenenge cobaan. Tak lakoni ae. Ya.
Kan wonten nggih setunggal sahabat niku, Pak. Dia itu disebutkan dalam paribasan kula panjenengan ngaji Pak nggih. Disebutkan sahabat niki sampean ndonga. Kuwi perintah Kanjeng Nabi lho. Ada satu sahabat namanya sahabat Imron. Sahabat Imron niku, Pak, disebut jenenge Imron dari Kanjeng Nabi. Njaluk rahmate Gusti Allah mudhun. Sahabat bingung, loh kok iso ya? Ternyata di selidik punya selidik, ternyata sahabat Imron ini memang Pak, dalam hidupnya itu diberi sakit tok nang Gusti Allah. Gak waras-waras. Tapi di hari itu akhirnya suatu saat sahabat Imron ini dadane sakitnya iku tambah gatel, Pak. Gatel kabeh awake iku. Koroken. Nangis sih sahabat Imron. Nang Kanjeng Nabi. Ana apa? Kula sampeyan ndongaaken napa Kanjeng Nabi waras kula niki dari penyakit kula. Jadi Kanjeng Nabi jawab ya napa? Kon gelem dipegat ame malaikat rahmat. Gara-gara aku njalukno awakmu waras utawa awakmu waras. Oh, mboten Kanjeng Nabi ngoten. Mboten maksud saya kula niki nggih sakit mulai singen nggih kula rito. Cuma lek gatel niku mboten tahan lho. Mulai kula konsentrasi nang Gusti Allah gatel, waduh wis kacau beliau ya. Kacau balau lah kalau konsentrasi pada waktu kepingin khusyuk niku putih sakit kok kuatel. Mulai gatel digeger pisan, angel jukukane. Ya wis, didongaaken nang Kanjeng Nabi ilang gatel itu. Tapi selama hidupnya sampai beliau mati niku dibarengi ambek malaikat rahmat polai ridho awak idike iloro tok sampai mati. Oleh kula jenengan saya paribasan ono hadis sebutkan an Imron radhiyallahu an sampai langsung donga mandek dhisik. Lek kiai sing hebat niku langsung mandek biasa. An Imron dikai kesempatan ngomong cetu donga. An Imron radhiyallahu an. Monggo ndonga dhisik. Ngoten kadang-kadang ya. Ayo njaluk rahmat nang Gusti Allah. Jare Kanjeng Nabi lek disebut jenenge Imron, malaikat rahmat iku mudhun njaluk rahmat. Teko Gusti Allah. Lha niki sabar tiange, Pak. Ridho. Sampai di situnya. Napa piyambake niku pun piyantune niku ngertos. Lah aku lho paribasan digawe loro pirang tahun sih. Paribasan aku digawe umur 70 tahun, 70 tahun mati aku mari ngono. Watase loro tinggal turu ya ilang loro iki ya. Tapi yang tetap ndak sakit dia tuh terus ngelimpang tok ngoten mboten, tapi tetap berusaha. Beliau berusaha berobat. Meskipun dia tahu ini gak waras, tapi dia itu ikhtiar, Pak. Ikhtiar itu kan sudah ibadah. Kaya saniki lho. Sampean ikhtiar. Engko jaga kena corona, ikhtiar gawe masker, ikhtiar cuci tangan dan sebagainya. Iku ikhtiar, Pak. Betul, engko lek wis wayahe kena ya kena ae, Pak. Ojo kula jenengan saya sembayange koyo ngene iki sahabat sahabat kan Nabi itu pernah kena taun sing Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri. Nggih, sahabat ae kena wabah kok. Lah kula panjenengan maneh enggak kena. Kenging, Pak. Tapi kula jenengan saya punya keyakinan napa? Kullu yusibana illa ma kataballahu lana. Apa yang terjadi kepada kita itu atas apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Sudah ditulis oleh Allah itu. Kalau kita nggak masuk tulisannya, Pak, oh arek iki gak kena corona, karena kena masih ngelumpuk wong, mbek wong corona gak kena. Ngoten lho. Tapi kita nggak boleh menantang, Pak. Nantang itu berarti nantang sing gawe penyakit niku. Sapa sing gawe penyakit? Gusti Allah lho, keliru aja sampean. Oh, kok iso aku iku ahli sembayang, ahli cuci tangan, ngalor ngidul ngentul apa? Hand sanitizer niku. Wah, sing jenenge masker iku saben 2 menit tak ganti, 2 menit tak ganti. Gak tahu aku.
Wis masuk kumpul enggak masalah loh, ojo begitu. Memang Allah yang menentukan, nggih. Tapi kula panjenengan usaha, ikhtiar iku wis diganjar nang Gusti Allah. Oleh loro kula jenengan siji oleh ikhtiar, nomor loro oleh apa? Atiullah wa atir Rasul wa ulul amri niku nggih ya. Pemerintah mencanangkan kongkon ini sudah kita laksanakan. Nah, niki ikhtiar. Sekali lagi hanya ikhtiar. Pun nggih. Jadi kula panjenengan saya, apa yang kita lakukan selama ini kula panjenengan saya, kalau memang itu berangkat dari hati kula panjenengan saya, akan menjadikan husnul khuluq atau perilaku yang baik di hadapan Allah. Tapi kula panjenengan saya kalau menggunakan nafsu kita, apa yang terjadi? Maka nafsu itu akan menguasai kula panjenengan saya, dan kula panjenengan saya semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenanten menika semoga kula panjenengan saya ayo berangkat kan didik belajar ya. Ka iso mau langsung sabar ka iso. Kan didik nggih mugi-mugi napa ingkang kita kita bahas niki saged kula panjenengan cerna, saged kula panjenengan pahami, sehingga saged kula panjenengan laksanakan atau lampahi sebagai amaliyah sholihah ingkang saged kula beto wangsul panjenengan kula panjenengan beto wangsul mangke ketika kula panjenengan sampun kapundhut wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ilahun Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatirati ya Abdullah ya saudara khatim usulihim wa burahim lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.